Zéngte Part ass Splatoon 2. Ech begréissen iech zeréck an jo, sinn hei scho bëssen am Gaang ze luussen, wat do op eis duerkënnt. Mir hunn leschte Kéier de Boss gemaach, esou wéi hei Level 9 hu mer jo och alles fonnt. Ech weisen iech just och d'Iwwersiicht. Zone 2 ass alles mat de Waffe lo ofgeschloss. Dir gesitt och, de Boss hunn ech an eng Minutt 20 gemaach gehat. An och hei ware mer jo och scho souwäit. Also mir gi lo an d'Zone 3. D'Zone 3 heescht Schnabeldepot. A wann ech vun hei sou kucken, da gesäit et scho e bëssen aus wéi eng Baustelle, sou en décken Kran, deen dohanne steet. Ech si gespaant, ech free mech dorop an ech hoffen, please Elgato, net ofkrazen. Mir gi lo op auf in die nächste Zone eis dat Ganzt ukucken. Schnabelepo, hm hm, wat huet Nintendo sech erëm do geduecht? Kommen elo Péckvillecher do iwwerall gesprong? Ech si mol gespaant. Also, ja, ja, dat heescht d'Sprinklere souguer. Interessant. An déi kriss de och net sou einfach. Also, haut elo wéi d'éischt erëm bëssen hei sichen. Dat Ganzt sech ukucken. Hei mol eriwwer goen, géif ech soen. Oder, wait, what? Ah, mir mussen do wahrscheinlech ofhiewen, ne? What the fuck? Okay. Wahrscheinlech dat do ass geduecht. Okay. Hm, hm, hm. Also bësse Baustellen. Ass Nintendo net fäerdeg gi mam Spill? Dat kéint jo scho bal sou als Joke ugeholl gi ginn. A mir hunn hei Level 13. Uh, dat do gesäit och schonn interessant aus. Da ginn ech emol nach hei erop kucken. Also d'Idee gefält mer, wann s de sou eng Aart. An do ass de Fësch. Dat ass cool. Deen hu mer dann och. Hei ass näischt méi, okay. An soss kréie mer hei net vill gemaach. Dat heescht, mir gi lo mol hei zréck. Mir sprange mol eriwwer do. Mir huelen all Courage zesummen a mir kréien et hin. Okay. Also interessant Prozedur fir esou dann dat sou ze presentéieren. Ech si gespaant och, ob mer den... Kucke lo, wou se wou spawnen déi. Da maache mer dat vläit haut och. Dann hu mer wéinst eng Schriftroll, wa mer elo giffen haut de ganze Level net fannen. Interessant, dat heescht elo, wann ech giff dat schei währenddessen muss dat och maachen. What? Wéi soll ech erëm dohinner? Holy, ah, dat heescht, ech muss, ech muss sou do driwwer sprangen da während deem. Okay. Da probéiere mer do nach eng Kéier. War jo hei gespawnt. An do da sécherlech erëm erofsprangen, ne? Okay. Loftballone si méi wichteg wéi de Rescht vum Spill, dat wësst der jo, Kanner, ne? Dat ass déi klengt Kand, wat elo hei e Spill fonnt huet, Balla Balla, ne? Voilà. A mir falen do wahrscheinlech elo erof. Jupp, mir verkacken et dann. Egal, never give up. Dir wësst, wéi dat hei leeft op mengem YouTube-Channel, ne? So. Wo ist der Luftballon? Da ist er, ja. Wo kennen wir dat hier? Also dat fannen ech gutt, dat dat all Level, also all Welt esou eng Challenge huet. Okay, ich muss nach gucken, wie ich do riwwer kommen am beschten, ne? Hm. Ja, also et kann och gutt sinn, datt ech lo hei sou en Part maachen, wou ech d'Welt entdecke mat iech. An dann ähm, de Rescht eben méi spéit kënnt. Mee et ass e Blind Let's Play, dowéinst ëmmer duerchaus méiglech, datt sou Saache kënne virkommen. Dat gleefs de jo net. Ee fucking Ball huet eis do gefeelt an ech gi mech elo net bis ech dat do gepackt hunn. Da kënnt der disliken wann der et net wëllt verdroen, mee da wësse mer wou déi sinn. An dat misst elo de leschte. Versuch hoffentlech sinn. Voilà. An zack. Nee. Net nach gepackt. An zwar maachen nach eng Kéier déi Challenge. A mir hunn se gepackt. Yes! D'Schriftrolle vun der drëtter Welt. Do ass se. An och wéi gesot erëm only a sticker, mee fir dat do war et mer derwäert elo 5 Minutte laang hei et ze maachen. Holy shit. An elo musse mer just erëm kucken hei eriwwer ze kommen a vläit nach idealerweis den zéngte Level ze fannen. An de Rescht giffe mer dann déi nächst Kéier maachen. Just kucken, wat mer nach lass. Voilà, okay, dat war dann not secret. Kommt hei sou eriwwer, jo. An da kucke mer, wat hei ass. Level 15. Mhm. Déi Sprinkler kann ech och hoffentlech futti maachen. Ja, kann ech. Cool. Also, mir schalten, wéi gesot, alles hei fräi an elo kann ech hei sou eriwwer. Voilà. War e bësse knapp, mee et ass gaang. Level 12, interessant. An elo hei. Mhm. Wou mir och nach eng ganz Passage kënnt gesinn. Et gefält mer, wéi gesot, déi ganz Baustellen-Zeen. An hei wäert ech wahrscheinlech mol fir d'éischt deen dote musse futti maachen. A mech hei mol mat engem Lift aus den Achtscher erop plazéieren, ne? Net schlecht, net schlecht. Voilà, an dann hei esou mol ofwaarden, wat da geschitt. Ech mengen, anescht kënns du wahrscheinlech net drop. Ech misst lach auslaachen, d'Leit, déi hei wéinst engem Sprink Sprinkler giffe stierwen. Level 10, an ech kucken eng Kéier vorbei an der Oktopatrouille an ech kucken d'Zäit. Ech gi mer elo awer erlaben, fir deen Level direkt ze man an déi aner siche mer dann elo déi nächst Kéier. Also vorbei an d'Oktopatrouille. Dann hätt ech wierklech ee Part wou ech erëm ee Level gemaach hätt an plus eng Schriftrolle jo och vun der Welt selwer erëm gepackt hätt an se souguer opgeholl hunn direkt bei First Try. Maja och déi kréie mer mol eng nei Waff, dat wär cool, well da kann ech méi offline nach mech ronderëm spillen. Helden-Swapper, dat heescht den Eemer. Simpelste alle Waffen, jo kann ee soen. Se ass wierklech sou den Eemer halt, du geheis en op d'Leit a fäerdeg ass et, ne? An voilà, kucke mer eis dat mol un. Also hei ass natierlech erëm näischt, mee dat gefält mer, dat mer elo de Rescht vun de Levels och mam Eemer kënnen duerchdréngen. Ja, da muss een, den Eemer ass einfach, dat ass net gespamms, ne? Ja, hei ass alles sou däischter, dat gëtt och interessant fir do eng Schriftrolle ze fannen. Oh shit, ech gesi schon do eng komm, dat war iergdwi sou in the darkness hei läit. Also, mir kucken elo hei erop. Okay, Oktopatrouille, an dat heescht... Hm. Müssen wir eis nach am Detail ukucken. Wat ass, wann e mech elo erfënnt? Okay, ze erfënnt mech. A wat mécht se? Näischt. Cool. Dat heescht, ech kann do näischt maachen. Naja, do sëtzt een dran, ne? Mee ech muss einfach kucken, do laanscht ze kommen, ne? Mäi Liewen ze maachen. Oh shit. Holy shit, da komm ech do erobber. Da wäert... Herno ass eng Schriftroll op deem drop. Ech gesinn et scho kommen. Komm zréck, ech wëllt eng Kéier do drobber. Ah, ech wëll do erop, dat interesséiert mech awer elo. Komm ech do erop, komm ech do net erop? Salzeg, guck da un. Autsch, wo si mer? Hm. Ech gi mer nach eng hei sichen, mengen ech, effektiv. Ja, do ass eppes. Okay. Cool. Just ech kommen do net drop an et war och keng Schriftrolle, vun dohier ginn ech da mol einfach virun. Dat do interesséiert mech da mol einfach net. Ech muss just kucken hei elo séier erop ze kommen. Do soll ech a Sécherheet sinn. Also jo, do gesi mer dann, do war dat. An ech hätte ganz, wär elo geil gewiescht, wann se d'Schriftroll elo scho sou gemaach hätte, wann ech éierlech sinn. Ech muss just emol oppassen, ob do näischt nach drënner war. An nach eng Octopatrouille, dat heescht mir gesinn déi wierklech haut alleguerte mateneen. Sou, mir setzen eis dann direkt drop, fir mol alles hei ze analyséieren. Do ass erëm eng. An ech kann do näischt maachen, fir en iergendwéi ze zerstéieren, ne? Nee, kann ech net. Wéi se dat einfach net checkt, dat ech hei uewe Kaméidi maachen. Da misst se einfach schön om. Ech kann net futti maachen. Wir lassen die mal do gewährden, ne? Voilà, do ass e Schlëssel, okay. Lol, ass dat d'Aart vu Mario Kart 8? Wäert, wäert jo net de Fall sinn, lol. Se hunn dat do net gerappt, fir do eng... Fir, dat huet, nee, dat huet net gemaach. Well Splatoon och dran ass a Mario Kart hunn se dat do gezwafft. Nice. Kënns du hei eran? Nö, kannst du do. Ja, mécht een an d'Box grad wéinst der Schriftroll, wësst der dat? Oh, damn it. Do kann ich so sicher, ja, kann ich. Soss hei kucke mer da mol opzekommen a vläit eise Wee ze maachen. Also wann hei d'Schriftrolle war, da gutt Job, dann hunn ech se wierklech net fonnt gehat. Mee déi Oktopatrouille gefält mer als neie Feature an dat och sou an engem Level erëm ze presentéieren ass zimmlech staark. Muss ich soen, jupp, kann ich so soen. Hei nach Safety first, ne? Ze maachen. Naja. So, dat heescht, do war denken ech näischt méi. Cool, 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 cool. Do hei. Nach do wäsch an ähm, hm. Ich mach mir mal wieder Sorgen um die Schriftrolle an um den Ähm, do war mir do schon. Wie kannst dann do ruf? Egal, also wann wir net fanne sollten, äh, dann ass et leider so, da muss ich gucken, wie ich mache man der Präsentation. Do wéilt ech just eng Kéier Feedback, wann ech d'Schriftroll net an engem Level giff fannen. Wëll der se ugeschnidde kréien oder sot iech, mir wëllen dech quäle gesinn, andeems de nonstop dat dote mëss. Kann ech do op? Bon, mir féiere mol alles an, da kucke mer eis dat do un, ob mer do iergendwéi eropkéimen. Autsch, mir kucke vläit mol ze iwwerliewen, ne? Dat wär mol eng éischt Saach. An ech hunn iergendwéi esou eng, se ass, se ass awer esou wéi eng Aart gelähmt. Dann hunn ech jo do richteg gemeckert. Ah, mir kommen net op, schued. Hei sinn ech. Du bass och blann wéi ech weess net wat. Da sëtz de schonn a sou engem Weenchen. Du fënns mech net. A mir nerven dech virun. Also ech hu lo haut Zäit. Haut gëtt genervt. Dat, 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 mat de Faarwekombinatioune misst de eropkommen. Dat wär zwar geil. Ech weess net, ob Nintendo dat dohi kritt, esou wäit ze denken. So, mir kommen dorop. Voilà. Méi kann man wahrscheinlich net maachen, ne? Déi Loftballon vun dir maachen, ne? Du gees eng Kéier méi héich. Wahrscheinlich net. Okay, mir kucken mal hei erëm heel erofzekommen. So net. Fuck, da geet mer lo nach no. Ah, da bleift awer hänken. Okay. Uff, well soss geet et e bëssen enk ginn, he? Géif ech mol esou soen, ganz frëndlech. Komm hei erop. Dach, do komme mer erop. An dann, wat kënne mer hei maachen? Wahrscheinlech esou eriwwer sprangen. Soss ass do näischt méi. Ah, do ass nach vill méi ze man, mee holy sh... Okay, dach, mir ginn elo mol hei erof. Prioritéite setzen, ne? Komm mal dohinner. Ne, et war just fir déi do sichen ze goen. Also richteg verarscht ginn vun Splatoon 2, wéi der do elo gemierkt hutt. Net dat hei... Net, oh, ech gesi schon iergdi sou en Recap vun Splatoon 1, dat se et sou gezwafft hunn. Oh shit, dat war net gutt. Dat dee Schwamm sech muss opléisen, wann andeems de Géigner eng Kéier en en erwëscht. Komm ech elo hei erop? Jupp, kommen ech. An da muss ech nach kucken hei vläit riwwer ze sprangen. Sou, okay, dat hu mer da gepackt. Ähm. Plus mat der Schriftrolle, dat mécht mer nach ëmmer Suergen. Ass jo och näischt erof. Nope, do och. Kucken eng Kéier hei, säitlech. Och net, well den Level, also ech weess emol net, ob se esou en däischtere Level mol bis elo eng Kéier je haten. Also ech hu lo hei Problem, ech hunn näischt fir anzefierwen an do läit eppes an dat gefält mer net. An ech muss wahrscheinlech do erop. Jo, dat ass d'Schriftroll, dat ass wéinst de Fësch. Dat ass sauer gemaach, well elo op plus ech ka meng Tënt net op gutt opfëllen, well hei einfach net d'Méiglechkeet ass. Ech kann se awer am Schramp opfëllen, ne? Ja. Ah, ech koum, ah, ech wär och nach eropkomm, gleefs du net. Holy shit. Dat do ëm d'Schriftroll ass nur esou gutt gemaach. Ech komme gären do erop. Du Patrouille mëss mech grad richteg salzeg, weess de dat? Vun der éischter geet et duer, jo. Deen huet Aen an zwar reagéieren net op mech, also et ass e blonde Fësch. So. So, mir packen elo erop. An do ass en Ticket awer, okay. Den Ticket wëll ech mer siche goen. Cool, also leider net méi. Ech hat mer lo eng Schriftroll do erhofft. Hues e lues gëtt Zäit mat der knapp mat der Zäit vum Let's Play. An da schon de leschten Checkpoint. Wat gelift? Dat heescht, mir hu kee Fësch fonnt. Ah, dee gëtt och vun enger Oktopatrouille bewaacht. Good job. Voilà, mir hunn de Fësch awer mol wéinst fonnt. Cool. De Rescht, wou fanne mer deen? Kee weess et. Net am Ei, ech nach erëm e Lach hätten, mee déi hu mer leider net fonnt. Dat heescht, wa mer schonn 20 Minutten erreecht hunn, gëtt déi iech nogehaang, nodréiglech drun, wann ech och mat deenen aner Waffen dat hei alles duerchspillen, ne? Versteet sech natierlech. Sou, kommen ech hei sou virun? Jupp, kommen ech. An vläit ass jo hei nach Vogelhulz eppes gewiescht. Nee, ass et net. Also dat war dann Level 10. Vorbei an der Octopatrouille. 13 Minutte laang huet e gedauert. Also holy shit, et war e gudde Level. Wou déi Schriftrolle ass, sinn ech gespaant. Ech wäert se iech onkommentéiert hei drunhänken, da kënnt der iech dat Ganzt ukucken. Mir hunn de Fësch wéinstens fonnt, also net komplett een Part fir ze vergiessen, mee ëmmerhin, ech kann d'Theorie opstellen, mir hätten nëmme eng Schriftroll fonnt, well mir hunn se jo haut och vun der Welt selwer fonnt. Allez, bis nächst Kéier dann, maacht et gutt, ciao ciao. Déi hätte mer dann och. Den neien Hecht am Karpfenteich. D'Inkate, ganz nei an Onkopolis. Kommt all an ameséiert iech, loosst et an der Inkate kraachen. D'Inkate ass also de lokale Modus. Eng kleng Ironie dozou, dat a Splatoon 1 dee lokale Modus fir d'Wouscht war an a Splatoon 2 an och net am LAN-Modus geet. Schwéier Gebuert, de Schriftrollen. Merci fir d'Nokucken. Allez, see ya. Bye bye.